¿Crees que el destino puede doblarse como la punta de una falda? En una ciudad de lámparas de gas y rejas de hierro, donde el honor pesa más que el sudor, dos vidas se encontraron como dos carruajes en una madrugada de niebla, a punto de chocar o de seguir caminos distintos para siempre. La historia comienza en la Plaza Mayor, al mediodía. El barro de las calles olía a estiércol y acera. Los pasos retumbaban sobre los adoquines, y desde el balcón del palacio, los abanicos daban golpes secos como relojes. Ella, doña Isabel, llevaba crinolina y guantes de cuero fino. Su piel olía a sándalo, a talco y a lavanda. Sus manos sabían la cortesía aprendida desde niña. Inclinar la cabeza, medir cada palabra, evitar el contacto que compromete. Él, Mateo, volvía de reparar la lámpara del farol de la esquina. Su chaqueta olía a alquitrán y a humo, y en los dedos tenía callos que sabían de cuerdas y de remos más que de abanicos. Entre ambos, un objeto pequeño cambió el curso de la noche, un pañuelo bordado en hilo azul, con una diminuta barca cosida en una esquina. La barquita azul, que ella guardaba en el fondo de un bolso, y que por descuido, se deslizó entre los peldaños de la escalinata. Él lo encontró. ¿Qué nombre tendría ese hallazgo para un hombre que vive a la intemperie? Y para una mujer cuyo mundo se sostiene en secretos. Se lo devolvió con la servilleta enrollada en la mano. Ella sonrió con rigidez, agradeció y apartó la mirada. Pero la barquita azul dejó una estela. Él notó el perfume de su guante. Ella quedó con el recuerdo del olor de la ciudad sobre sus manos. La primera chispa no fue escandalosa. Fue apenas una duda que creció bajo la ropa, calor que se guarda en el pecho. No podrían tocarse públicamente. Ella era prometida por familia. Su padre esperaba una alianza con un marquesado para asegurar tierras y silencio. Él luchaba cada día por sostener la barca de su padre. Literalmente, un barquero en el río, y por enviar monedas a una madre enferma. El choque entre gorros de seda y gorros de lana era un choque de mundos que la gente prefería ignorar. ¿Hasta dónde llega la lealtad a la sangre cuando el corazón reclama otra fidelidad? Una carta cambió la calma, un sobre de pergamino con sello de lacre, destinado a doña Isabel, leyó en voz baja una promesa de matrimonio. La firma, sin embargo, fue ilegible. Mateo supo, por el rumor en la taberna, y por una palabra susurrada junto a la hoguera, que aquel nombre tenía riqueza y enemigos. Si Isabel aceptaba, el precio sería cerrar puertas y callar historias. Si rechazaba, la familia podría exiliarla en el ruiseñor del apellido. Él, por su parte, descubrió una vieja nota pegada al pañuelo, una fecha y una promesa que no había sido cumplida. ¿Qué promesa? ¿A quién pertenecía esa barquita? La tensión subió en las noches de feria, cuando los nobles cruzaban con carruajes adornados y los trabajadores inclinaban la cabeza. Hubo pequeñas confesiones, un intercambio de libros prohibidos, una canción murmurada entre las sombras del muelle. Cada encuentro era una transgresión de etiqueta, cada sonrisa, una pequeña traición. Y mientras tanto, la ciudad seguía con sus campanas y su misa, recordándoles que había leyes que no admitían rodeos. La pregunta quedó flotando en el aire. ¿Podía el amor construirse en los intersticios del deber? Una tarde la marquesa organizó un baile en el palacio. La invitación era un despliegue de lacre y la cera olía a miel. Isabel fue obligada a escoger un vestido de satén color marfil, y sobre su pecho, oculto en el pliegue del escote, dejó el pañuelo con la barquita azul, un consuelo diminuto. Mateo, guiado por la necesidad de verla una vez más, subió a la terraza donde los criados limpiaban las lámparas. Desde allí, vio el salón, vio a Isabel girar como una peonza, lejos iluminada por candiles. La barremanta del satén reflejaba la luz como un río. Sería suficiente un pañuelo para unir dos destinos. La revelación llegó en forma de rumor y acero. Alguien había denunciado a Mateo por pertenecer a un grupo que protestaba por las subidas de impuestos en los mercados. Las autoridades llegaron con botas que crujían y con órdenes escritas en letra fría. La acusación era grave, incitación al desorden. Si se probaba, lo enviarían lejos, a la frontera, a trabajar en las minas. Si la acusación era una farsa, la familia de Isabel podría manipularla para apartarlo del camino. Podía él protegerla manteniendo silencio. En la noche que precedió la detención, Isabel fue a la ribera. La niebla olía a río y a pescado. Los remos golpeaban como latidos. Llevaba el pañuelo en la mano. La barquita azul ya no era solo un adorno. Era un talismán. Sin pompa,
En un cobertizo donde el mundo parecía olvidar su nombre, ella le puso el pañuelo en el bolsillo y le dijo, con voz rota, si he de perder todo, que al menos me recuerde. Él cerró los puños contra la tela, y por primera vez, vio en ella la fuerza de quien decide arriesgarlo todo. La detención fue pública. Mateo fue esposado a la vista del mercado, los nobles se cubrieron con abanicos, la plebe miró con frío y curiosidad. Entonces ocurrió lo improbable. La marquesada subió al púlpito del rumor, y empezó a murmurar que había pruebas, fabricadas, torcidas. Isabel no guardó silencio. En un gesto más peligroso que 1000 cartas, se acercó a la plaza, apartó a las personas, y con la voz de quien dispone de su apellido, pidió la verdad. Tomó su pañuelo, lo alzó como una bandera y dijo, esta tela me pertenece, a quien siempre ha estado a mi lado, confírmeme su nombre. Silencio. Un aliento de cera y viento. La gente contuvo los pasos. ¿Qué haría la familia? ¿Qué haría el marquesado cuando la honra, esa moneda que todo lo compra, se doblara bajo el dedo de una mujer? La respuesta llegó como un golpe seco. El señor prometido, enrojecido por la vanidad, negó cualquier vínculo con la barquita azul. Pero la barca no era solo un hilo, era un mapa. En el reverso del pañuelo, un nombre estaba cosido en puntadas diminutas, Mateo. Su madre, años atrás, había bordado la barquita para su hijo. Alguien la había regalado a Isabel en una fiesta, sin saber su origen. La verdad era tan simple como una costura. La familia, expuesta en su propia trama de alianzas, bajó la mirada. El marquesado perdió por un día el brillo de su poder. No fue una victoria absoluta. La sociedad exigió compensaciones. Isabel tuvo que renunciar a la boda anunciada. Mateo fue liberado, pero no sin consecuencias. Había que reparar la honra y la seguridad. La salida posible era peligrosa y humilde. Un barco pequeño, lejos del puerto principal, hacia un pueblo donde los apellidos no dictaran matrimonios. ¿Aceptarían los dos dejarlo todo por un nombre que en ese pueblo sería solo un rumor? El desenlace no fue épico en el sentido de canciones, fue íntimo. En el amanecer, cuando el río olía a pan recién hecho, y la bruma sostenía los remos como caricias, ellos subieron a una barca pequeña. Isabel llevaba su pañuelo, la barquita azul, anudado al mástil como emblema y señal. No era una fuga escandalosa, sino una elección con la calma de quien ha medido el precio, y decide pagarlo. Dejaron atrás carruajes, títulos y miradas que juzgan. No negaron su pasado, lo llevaron consigo, cosido a la tela que ahora flotaba al viento. La ciudad, con sus campanas y reglas, siguió girando. Los que se quedaron contaron la historia a media voz, una marquesa que prefirió el movimiento de un remo al brillo de un salón, y un barquero que aprendió a leer los mapas del corazón. La barquita azul, antes adorno de bolsillo, se convirtió en vela, no para huir del destino, sino para elegir el rumbo. Al final, la lección no fue que el amor puede vencerlo todo sin heridas, fue que el valor muchas veces es renunciar a la comodidad y aceptar el olor del río, la dureza del trabajo y la libertad del anonimato. La barquita azul, cosida por una madre, prestada por un destino y alzada por una mujer, dejó de ser un mero pañuelo y se transformó en promesa, la de dos personas que frente al espejo de la sociedad, eligieron ser honestos entre sí. En una mañana de sal y barro, ella miró la costa y susurró, no es que hayamos vencido al mundo, es que aprendimos a vivir con nuestra verdad. Él con el pañuelo aún en la mano, fue a remar. La barquita azul, se volvió bandera en el viento, y en su ondear quedó la certeza más antigua que el coraje no es ruido, es una decisión sostenida por las manos que aman.